ХӀара иштта ца гойтуш, снимать еш гайтарг деана суна хӀара. Апти, хӀара сирмки ботт ю? Сирмки ботт ю. Ва яц, цуьг жимах ма яцара. Яц, хьаели, шу чуьра сирмки ягга бехк лукар бац. ХӀинца хӀара иштта техника хила шуна моьттур ду, хӀара иштта просто техника ю, хӀара БелАЗ ю. О, дуьбелхула дӀасалелаш ю шаьш шен. Кузов гош. Да, чӀогӀа поворот еш, иштта. ЧӀогӀа поворот еш ю, хьойш ю. ХӀара техника гайтахьа, Апти, цо деш дерг гайтахьа. ХӀара Амкадор ю. Иштта дӀасахьуьйтуш. Ковш. Астагфирулла. ХӀара мач, мач, хӀара. ТӀетовжина велосипед. Мач, я. Ну, хьала охьа дуьйцу, раз породу. ХӀара примерно цхьа 35 размер хир ю. ХӀинца Ӏумар хир ву шайн дуьбелхой мел говза бу бохуш. ХӀара британский, хӀара ю иза шун. ХӀара по бокам, хӀара пулемёташ, пушканаш. Я хьала. ХӀара. ХӀара тигр танк ю. ХӀара тигр танк ю. Ствол левай. Ствол леваш ю. ХӀокхуьнга пол хьалмайо, да, чу вот, вот. А, ши, ши. Ствол доккха ма ду хӀара къахьега. Идриса куьг дӀахьакхаделча, дика а йисна оцу. Оццара дика со ца де. ХӀара хӀун танк ю иза? Т-34, Т-34, 85. ХӀара болх бина, хӀара говза стаг а гайта шуна, дӀаволавелчара. Ӏумар, хьуна вовза а ца вовза а. ХӀара туьппиг юха шуна дечка даккхочун дуй. ХӀара балалайка, хӀара беш. ХӀара балалайка бу, кхуна 9477 килограмм. Алле. Во, беш, во. 10000 са кхочуш сирмка яни? Исс ах ца кхочуш. Шайга сирмка шу яни? Шайга сирмка шу кхочуш. ХӀара катюша ю. ХӀара кушкниш, хӀара пхьеш, хӀара ахьа де ду-кх хӀара, короче, дац. Окна осту цецваьккхина со. Короче, хьаяьлла. ХӀара техника. Музейный экспонат. Кхеттинаш дала дариккана. Кхеттинаш дала дариккана. ХӀара лесовоз ю. ТӀейла хӀун гойша? ХӀара полевой кухня ю-кх. ХӀара ша сирмка яйна. ХӀара шкатулка сирмка яйна. ХӀара Wi-Fi юра. iPhone юра. iPhone. iPhone. Иштта хьаерлуш юра. Короче говоря, телефон. Иштта хӀуманаш дукха ду вела, вукхара говза стаг. А?